El grito rompió la oscuridad como un rayo que hiere la carne del silencio. Las paredes húmedas temblaron y el eco se arrastró por las piedras frías del castillo de Castilla. Diego Morales, encadenado y cubierto de sangre seca, alzó la cabeza al oír pasos. El aire olía a óxido y miedo. Rey Alfonso de Castilla dijo: «Ni los gusanos te salvarán de mi justicia». Diego Morales murmuró: «La justicia no tiene corona». La antorcha osciló, dibujando sombras que parecían demonios burlones. Fray Santiago López observó desde el rincón, temblando por la culpa de su silencio. En el pasillo, el eco del llanto se mezcló con el sonido metálico de un candado. Afuera, la lluvia comenzó a golpear la piedra como si el cielo llorara. Diego Morales cerró los ojos y juró escapar, aunque su alma quedara atrás. El castillo respiraba como una bestia dormida, cada piedra empapada por la lluvia. Fray Santiago López caminó por los pasillos, con la culpa goteando en su conciencia. Escuchó el eco de las cadenas y el llanto de Diego Morales desde la celda profunda. «El mal no se purifica con fuego», murmuró, pero su voz se perdió entre los muros. Afuera, Rey Alfonso de Castilla bebía vino mientras los truenos cubrían su risa. Rodrigo Cruz observaba desde una puerta entreabierta, con los ojos vacilantes. En la torre, Isabela Vargas rezaba en silencio, sabiendo que el dolor no terminaría. El viento rugía como si el propio cielo quisiera derrumbar el reino. ¿Cuánto más podría resistir la fe antes de romperse? A la mañana siguiente, el sol no trajo esperanza, solo vergüenza. En la plaza del pueblo, Diego Morales fue arrastrado frente a todos, las cadenas tintineando. Rey Alfonso de Castilla observaba desde el balcón. Los aldeanos guardaban silencio. Algunos lloraban, otros temían mirar. Rodrigo Cruz gritó la sentencia con voz temblorosa. Fray Santiago López bajó la cabeza. Isabela Vargas se abrió paso entre la multitud, los ojos ardiendo de compasión. Diego Morales dijo: «Hoy me humillas, pero no podrás callar mi verdad». La multitud contuvo el aliento. El viento agitó las banderas del rey, y el miedo se mezcló con una chispa invisible. ¿Podría un hombre encadenado despertar a un pueblo dormido? La noche cubrió de nuevo el castillo, y con ella regresó el olor a hierro y poder. Rey Alfonso de Castilla paseó por su salón, las antorchas reflejando su mirada fría. «El miedo mantiene la paz», dijo, levantando su copa. Capitán Hernán Torres asintió sin mostrar emoción. Rodrigo Cruz evitó sus ojos, la culpa mordiéndole la lengua. Fray Santiago López, convocado al consejo, sintió el peso de la mentira. Desde la oscuridad del pasillo, Isabela Vargas escuchó. Su corazón golpeaba como tambor. Las palabras del rey fueron promesas de fuego y sangre. Afuera, los cuervos volaban sobre las almenas. ¿Era el principio del fin o la calma antes de la tormenta? En la capilla secreta, Fray Santiago López abrió un viejo pergamino. La tinta parecía sangre seca. Cuando el inocente derrame su lágrima ante el trono, el reino se partirá, leyó en voz baja. Diego Morales, aún encadenado, escuchó desde la celda contigua. Isabela Vargas colocó su mano sobre la piedra, sintiendo el temblor del destino. Rey Alfonso de Castilla dormía ajeno, soñando con oro y poder. Rodrigo Cruz se debatía entre la lealtad y el miedo. El viento nocturno se coló por las grietas como un suspiro del pasado. Una vela se apagó sola. Fray Santiago López levantó la vista al crucifijo. «Señor», dijo, «haz que el dolor despierte al valor». En ese instante un trueno respondió. El sonido de los cascos
resonó en el pasillo húmedo. Diego Morales corrió entre la niebla, el aire helado cortándole la piel. La lluvia caía como agujas sobre el empedrado. «¡Por aquí!», gritó Isabela Vargas mientras sujetaba su capa. Rey Alfonso de Castilla había ordenado su captura. Los guardias gritaban su nombre entre ecos de hierro. Fray Santiago López, escondido en la capilla, murmuró plegarias que ya no creía. Rodrigo Cruz corría detrás, dudando a cada paso. «No hay salida», dijo capitán Hernán Torres, mientras su espada brillaba bajo la lluvia. Diego Morales tropezó, se levantó con rabia y dijo: «Prefiero morir libre que vivir arrodillado». Un trueno rompió el cielo, el río rugió cercano, prometiendo escape o muerte. El amanecer llegó cubierto de niebla. Diego Morales y Isabela Vargas descansaban en las ruinas de una vieja ermita. Sus respiraciones se mezclaban con el frío. «Pensé que moriríamos allí», dijo Isabela Vargas con voz quebrada. Diego Morales respondió: «Aún no he visto justicia». Fray Santiago López apareció entre las sombras, trayendo un pedazo de pan. «El mundo cambia cuando el alma arde», murmuró. Los pájaros cantaban débilmente, como si dudaran del sol. La calma pesaba, frágil. En el suelo, un símbolo tallado en piedra brilló bajo la luz. Isabela Vargas lo tocó. «Es el sello del linaje real», dijo Fray Santiago López. Diego Morales miró sus manos, sucio y temblando. ¿Qué secreto podía esconder su sangre? En el salón del trono, Rey Alfonso de Castilla observó el mapa del reino. Los ríos parecían venas y las aldeas heridas abiertas. «Que arda todo el que lo ayude», dijo con voz grave. Capitán Hernán Torres inclinó la cabeza sin protestar. Rodrigo Cruz tembló, sabiendo que ya había ayudado en secreto. Un cuervo graznó desde la ventana. «El traidor está más cerca de lo que crees», susurró Rey Alfonso de Castilla. Sus ojos, duros como acero, se clavaron en Rodrigo Cruz. En el suelo, una gota de vino cayó sobre el mapa, tiñendo de rojo la tierra de Castilla. «Encuéntralo o muere», ordenó el rey. La sala quedó en silencio, solo roto por el eco de las llamas. ¿Quién sobreviviría al mandato del tirano? En una cueva iluminada por fuego, Fray Santiago López observó a Diego Morales curar sus heridas. «El dolor purifica», dijo con voz cansada. Diego Morales replicó: «El dolor solo deja cicatrices». Isabela Vargas, junto al fuego, escuchaba en silencio. El monje abrió un viejo libro cubierto de polvo. «Tu sangre no es de campesino», susurró. Diego Morales se quedó inmóvil. «Eres hijo de una traición, nacido entre la culpa de reyes». El fuego chispeó, arrojando sombras que parecían fantasmas. «Si el pueblo supiera quién eres, temblarían los muros del palacio», dijo Fray Santiago López. El silencio los envolvió. Isabela Vargas susurró: «¿Y si el destino no es una corona, sino una condena?». Nadie respondió, solo el viento, arrastrando secretos antiguos. La lluvia volvió a caer, más intensa que antes. Diego Morales se levantó, su sombra larga frente al fuego. «He vivido con miedo suficiente», dijo. Fray Santiago López lo miró con tristeza. «Cada rebelión deja huérfanos». Isabela Vargas tomó su mano. «Entonces que el miedo sea nuestro padre», dijo ella. Afuera, los truenos rugían. Diego Morales ajustó su capa y tomó la espada oxidada del suelo. «Si el tirano teme mi nombre, el pueblo aprenderá a pronunciarlo». Fray Santiago López entregó un colgante con el sello del linaje. «Tu camino empieza cuando aceptas quién eres». El viento apagó una antorcha. Las sombras se movieron, como si el destino respirara.
y Diego Morales dio el primer paso hacia la guerra. El sol se filtraba entre las hojas del bosque. Por primera vez, Diego Morales sintió calma. Isabela Vargas sonreía mientras limpiaba la espada con un trapo húmedo. Quizás el destino nos dé una tregua, dijo ella. Rodrigo Cruz regresó con pan y agua, su voz tranquila. Los guardias se alejaron. Es seguro. Fray Santiago López observó el horizonte con el ceño fruncido. El aire olía a tierra mojada, pero algo en su quietud era falso. Un pájaro cayó de repente, como si el bosque contuviera la respiración. Diego Morales miró a Rodrigo Cruz y notó la mancha de sangre en su guante. ¿Dónde estuviste?, preguntó. Cazando, respondió con una sonrisa tensa. El viento se levantó, y la calma se quebró en silencio. La noche cayó con un fuego tenue en el centro del refugio. Diego Morales observaba las llamas como si buscaran respuestas. No entiendo por qué sigues aquí, dijo a Rodrigo Cruz. Este rió suavemente, porque aún creo en ti. Isabela Vargas lo miró, dudando. Fray Santiago López recitaba oraciones en voz baja. El crepitar del fuego llenó el silencio que ninguno quiso romper. Rodrigo Cruz ofreció vino. Diego Morales lo aceptó, pero sus ojos no se separaron de los suyos. A veces la fe es lo que más nos condena, murmuró Isabela Vargas. Una brasa saltó, chispeando entre ellos. Diasa Dei. El viento entró por la cueva y apagó una llama. La penumbra los envolvió. Algo invisible empezó a arder, no en el fuego, sino en sus almas. En el amanecer gris, Fray Santiago López y Diego Morales caminaron entre la niebla. Tu lucha es justa, pero peligrosa, dijo el monje. ¿Peligrosa para mí o para ellos?, preguntó Diego Morales. Para todos, respondió el anciano. En un claro hallaron una estatua rota de un rey antiguo. La corona no salva, solo corrompe, dijo Fray Santiago López. Diego Morales lo miró, confundido. ¿Crees que me convertiré en lo que odio? El monje bajó la mirada. El fuego purifica o destruye según quien lo sostenga. El viento silbó entre las ramas. Diego Morales cerró los puños. Sus ojos brillaban entre furia y duda. Por primera vez, temió no al tirano, sino a sí mismo. El atardecer tiñó el cielo de rojo cuando llegaron al viejo puente. Rodrigo Cruz caminaba detrás de Diego Morales, la mirada fija en el suelo. El rey prometió perdón a quien entregue al traidor, dijo en voz baja. Diego Morales se volvió sorprendido. ¿Qué dices? Rodrigo Cruz tembló. Lo siento, hermano. El silbido del acero cortó el aire. La daga brilló por un instante antes de hundirse en la carne. Isabela Vargas gritó. Fray Santiago López corrió, pero ya era tarde. Diego Morales cayó de rodillas, la sangre tiñendo las piedras. Rodrigo Cruz retrocedió, el rostro lleno de horror. No quería. No así. El sonido de casco se acercó. Rey Alfonso de Castilla había encontrado su presa. El aire se volvió plomo. La noche cubrió el bosque. Diego Morales, herido, respiraba con dificultad bajo un árbol. Isabela Vargas presionaba la herida, sus lágrimas mezcladas con sangre. Resiste, dijo entre sollozos. Fray Santiago López recitó una plegaria. No mueras sin saber la verdad. En la distancia, Rodrigo Cruz huía con el rostro empapado en culpa. Rey Alfonso de Castilla observaba desde la colina su silueta recortada contra la luna. La sangre de reyes debe volver al trono, murmuró. Diego Morales abrió los ojos y dijo, entonces, mi sangre era la suya. El monje lo miró en silencio.
Todo lo que creían cambió. La traición no era solo del hombre, sino del destino. Y en ese silencio, el juramento de venganza nació. El amanecer se alzó sobre el bosque cubierto de niebla. Diego Morales yacía en el suelo, su cuerpo débil pero su mente despierta. El canto de un cuervo rompió el silencio, como si el mundo recordara su deuda. Isabela Vargas, con los ojos hinchados de llanto, limpiaba la sangre seca de su pecho. No todo lo que muere desaparece, susurró Fray Santiago López mientras cerraba una herida con trapos viejos. El aire olía a tierra y ceniza. Diego Morales abrió los ojos y miró al horizonte. Él sabía quién era yo, murmuró. En su mente, los recuerdos se mezclaban con la voz del tirano. Cada palabra del rey era ahora una llave, y cada mentira un muro cayendo. El amanecer trajo la primera verdad. La sangre en su cuerpo no era maldición, era destino. El sonido del viento trajo un recuerdo. Diego Morales vio, entre destellos de fiebre, una sala de piedra bañada en luz dorada. Era un niño pequeño escuchando a su madre cantar. La voz se desvanecía con el eco de un juramento. Protegerás la verdad aunque te cueste el alma. Fray Santiago López, en el presente, reconoció la melodía. La reina Isabel de Castilla cantaba eso a su hijo perdido. Isabela Vargas lo miró sin comprender. ¿Qué dices? El monje respiró hondo. Diego. Tú eres ese niño. El silencio pesó como un juicio. La lluvia comenzó a caer, suave, constante, purificando la tierra. Diego Morales tocó su pecho. Entonces el tirano mató a su propio hermano. Las gotas sonaban como lágrimas del cielo. La verdad ardía más que la herida. Diego Morales entró tambaleando en las ruinas del monasterio. Allí lo esperaba Fray Santiago López, su rostro marcado por el peso de la verdad. Me mentiste, dijo Diego Morales. Lo hice para protegerte, respondió el monje. El silencio era más fuerte que cualquier grito. La lluvia goteaba desde el techo roto. ¿Sabías quién era yo desde el principio?, murmuró Diego Morales. Temía que tu ira destruyera más que tu espada, contestó Fray Santiago López. La llama de una vela tembló, reflejándose en sus rostros cansados. Entonces el destino me usó como herramienta, dijo Diego Morales con voz quebrada. No el destino, susurró el monje. El miedo. Esa palabra lo atravesó. Todo se redujo al pulso de su corazón. El pasado ya no lo perseguía, lo reclamaba. Rey Alfonso de Castilla se hallaba en su cámara, mirando un retrato antiguo. Su copa temblaba en la mano. El reino no necesita amor, sino orden, dijo al vacío. La puerta se abrió. Rodrigo Cruz fue arrastrado por soldados. Maniatado. Majestad, balbuceó. Todo salió como planeó. El rey sonrió con tristeza. Tú traicionaste por miedo, yo por deber. En su mesa, una carta sellada mostraba el escudo real y la firma de una reina muerta. Tu hermano vive, decía el texto. Alfonso apretó la hoja hasta romperla. El trono no se comparte, murmuró. El fuego del hogar reflejó su rostro dividido entre culpa y poder. El eco de su risa resonó en los muros, vacía, humana, monstruosa. En ese instante, el tirano comprendió que la verdad lo había condenado. La tormenta había cesado. En la cima del monte, Diego Morales observaba el amanecer sobre Castilla. Sus heridas ardían, pero su espíritu estaba firme. Isabela Vargas se acercó, colocando el colgante real en su mano. Ahora sabes quién eres,
dijo con voz temblorosa. Lo sé, respondió él mirando el horizonte. Fray Santiago López se inclinó ante él, con lágrimas en los ojos. Eres la verdad que sobrevivió a la mentira. Diego Morales respiró profundamente. No lucharé por venganza, sino por justicia. El viento agitó su capa, trayendo olor a esperanza. Detrás, las ruinas humeaban como si el pasado se deshiciera. El sol rompió las nubes, bañando el mundo en oro. La guerra aún no había comenzado, pero el alma del rey perdido acababa de despertar. El aire olía a hierro y tormenta. Diego Morales avanzó entre la niebla con su espada desenvainada. Cada paso retumbaba como un tambor de guerra. Isabela Vargas caminaba a su lado, el rostro endurecido por el miedo y la fe. No hay vuelta atrás, dijo ella. Fray Santiago López levantó una cruz al cielo nublado. Que la verdad nos guíe. Desde las murallas del castillo, los estandartes del rey Alfonso de Castilla ondeaban bajo la lluvia. Las trompetas sonaron, un grito metálico que partió el amanecer. Diego Morales cerró los ojos un instante y murmuró: «Hoy acaba el silencio». El trueno respondió con furia. Los cascos de los caballos golpearon la tierra. Todo el reino contuvo el aliento justo antes del choque. El estruendo de espadas llenó el campo. Diego Morales se abrió paso entre los soldados, el sudor mezclado con lluvia y sangre. Rey Alfonso de Castilla lo observó desde su caballo. «Detén esto», gritó Isabela Vargas mientras esquivaba una lanza. «No se puede detener lo que ya comenzó», respondió Diego Morales. Capitán Hernán Torres embistió contra él, sus aceros chocando con un rugido metálico. «El rey protege al orden», gritó el capitán. «El orden sin justicia es tiranía», respondió Diego Morales. El mundo se volvió rojo y barro. Las antorchas ardían bajo la lluvia. Fray Santiago López rezaba entre cuerpos caídos. La batalla no era solo de hombres, sino de almas. Cada golpe acercaba la verdad al filo final. El humo cubría el horizonte. Fray Santiago López cayó de rodillas, una flecha clavada en su pecho. Diego Morales corrió hacia él. «No, no ahora», dijo con desesperación. El monje sonrió débilmente. «La fe no muere, se transforma». Su voz era un susurro entre el trueno. Isabela Vargas se arrodilló, sujetando su mano. «Nos enseñaste a creer». Fray Santiago López miró al cielo. «El sacrificio da sentido al milagro». Sus ojos se cerraron con paz. Por un momento, el campo se detuvo. El viento arrastró pétalos y ceniza. Diego Morales se levantó lentamente, la espada temblando en su mano. «Tu muerte no será en vano». Una lágrima cayó, se mezcló con la lluvia, y el rugido del fuego volvió a encender la guerra. En el salón del trono en ruinas, rey Alfonso de Castilla aguardaba con la espada en mano. «Así que has venido por lo que crees tuyo», dijo, su voz cansada. Diego Morales entró cubierto de barro y sangre, no por poder, sino por justicia. La lluvia caía por los agujeros del techo, apagando las velas. «Un reino necesita fuerza, no compasión», murmuró el rey. «Un reino sin compasión no merece existir», respondió Diego Morales. Las espadas se cruzaron. El sonido cortó el aire como trueno. Isabela Vargas observaba desde la puerta, el miedo en su respiración. El miedo en su respiración. Diego Morales giró, bloqueó y atacó con furia. «No temo morir», dijo el rey, «pero sí temo tu verdad». El golpe final resonó en toda Castilla. La corona rodó por el suelo. El silencio se apoderó del castillo.
Rey Alfonso de Castilla yacía inmóvil, su espada caída. Diego Morales respiraba con dificultad, observando la corona a sus pies. Isabela Vargas se acercó lentamente. «Ganaste», dijo en voz baja. «Nadie gana en una guerra», respondió él. Fray Santiago López parecía presente en el eco del viento. Diego Morales levantó la corona, la miró con tristeza y la dejó sobre el trono vacío. «El poder pertenece al pueblo», murmuró. La lluvia se detuvo. Afuera, el sol comenzó a romper las nubes. Las campanas de la ciudad repicaron por primera vez en años. Isabela Vargas tomó su mano. «¿Y ahora?», preguntó. Diego Morales miró el horizonte. «Ahora reconstruimos lo que la sangre destruyó». Y el nuevo amanecer empezó a brillar. El castillo olía a humo y silencio. La lluvia había cesado, dejando un manto de vapor sobre las piedras. Diego Morales caminó entre los cuerpos sin decir palabra. Cada paso sonaba como un recuerdo roto. Isabela Vargas lo siguió, sosteniendo una antorcha temblorosa. «El ruido ha muerto», murmuró. «Solo queda la verdad», respondió él, mirando el trono vacío. Los muros ennegrecidos reflejaban destellos del amanecer. Un cuervo graznó en la distancia. Fray Santiago López descansaba entre flores marchitas, cubierto con un manto blanco. Diego Morales se arrodilló ante él. «Descansa, maestro», dijo en voz baja. El viento sopló con suavidad, arrastrando el humo hacia el cielo. Lo que antes era guerra, ahora era eco. El silencio del amanecer envolvía a Diego Morales mientras contemplaba el horizonte. El viento movía su capa como si el pasado aún quisiera hablar. Cerró los ojos y en su mente vio rostros. Fray Santiago López sonriendo, Rodrigo Cruz huyendo bajo la lluvia, Rey Alfonso de Castilla con mirada de acero. «Todos fuimos víctimas del miedo», murmuró. Isabela Vargas lo observó desde una distancia corta, sin interrumpirlo. La brisa traía olor a ceniza y tierra húmeda. Diego Morales levantó la mano, dejando caer una gota de sangre sobre el suelo. «Ya no pertenezco al odio», dijo. En su voz había paz. El sol se alzó, bañando el campo en luz dorada. El mundo seguía vivo, aunque distinto. El río susurraba entre las piedras. Diego Morales se sentó junto a su orilla, con la espada enterrada en la tierra. Isabela Vargas llegó, envuelta en un velo claro. «Pensé que no volverías», dijo ella. «Tampoco yo», respondió él con una leve sonrisa. Se quedaron en silencio, escuchando el agua correr. «Todo cambió», murmuró ella. «Sí», contestó Diego Morales, «pero tú sigues aquí». Sus miradas se cruzaron, llenas de historia y heridas. Un rayo de sol iluminó sus manos entrelazadas. El tiempo pareció detenerse. «Prométeme que no habrá más cadenas», dijo Isabela Vargas. Diego Morales asintió. «Lo juro». El río siguió su curso, como la vida, sereno y eterno, y entre ambos nació un nuevo comienzo. En la vieja capilla reconstruida, Diego Morales colocó una cruz sobre el altar. La madera aún olía a humo y fe. Un cuaderno de Fray Santiago López reposaba abierto. En sus páginas, palabras escritas con temblor. «El hombre no nace justo, aprende a serlo cuando sufre». Diego Morales tocó las letras con los dedos. «¿Tu voz sigue aquí?», dijo con calma. Isabela Vargas encendió una vela, su luz reflejándose en sus ojos húmedos. «Él te enseñó a creer, no en Dios, sino en el bien». Diego Morales sonrió con tristeza. «Y me enseñó que el bien siempre duele». El sonido del viento llenó la capilla. Pero esta vez no era lamento, era memoria. La vela ardió firme, como un corazón
que no olvida. El sol se elevó sobre los campos de Castilla, dorando las ruinas del pasado. Diego Morales caminó hasta la colina donde todo comenzó. El viento jugaba con su capa, el cielo era claro. Fray Santiago López, cumplí tu palabra, murmuró. A su lado Isabela Vargas sostuvo el colgante real. ¿Qué harás ahora?, preguntó ella. Diego Morales observó el valle donde la gente reconstruía sus hogares. Viviré sin trono, pero con verdad. Isabela Vargas sonrió, sus ojos reflejando luz y esperanza. Entonces el reino vuelve al corazón, dijo ella. Diego Morales asintió, mirando el horizonte. El pueblo será mi corona. La campana del castillo sonó, suave, nueva. El pasado se cerró con ese eco, y el futuro comenzó a respirar. El amanecer era tan silencioso que el viento parecía rezar. Las ruinas del castillo se bañaban en luz dorada, y el humo se había disipado por completo. Diego Morales permanecía de pie, mirando el horizonte donde el cielo y la tierra se abrazaban. Isabela Vargas, a su lado, sostenía una rosa blanca. Todo ha terminado, dijo en voz baja. No, respondió Diego Morales. Todo apenas comienza. Los pájaros regresaron a las torres rotas, construyendo nuevos nidos entre piedras quemadas. El eco de los muertos se volvió un susurro amable. Por primera vez en años, Castilla respiraba en paz. Y en medio de ese silencio inmenso, el pensamiento lo atravesó como filo de aire. ¿Valió la pena tanta sangre? Diego Morales caminó lentamente por el sendero de tierra que conducía al pueblo. Isabela Vargas lo seguía en silencio, el sol acariciando sus rostros cansados. Las huellas quedaban marcadas en el barro y cada paso sonaba como un latido. ¿Volverás a luchar?, preguntó ella. Diego Morales negó con la cabeza. Ya no hay batallas, solo caminos. Las casas del pueblo surgieron entre la neblina. Los niños corrían, libres de miedo. Una anciana levantó la vista y murmuró una oración. Diego Morales dejó su espada sobre una piedra y siguió andando, con el peso de la historia sobre los hombros. La tierra olía a vida. En su silencio había paz, pero también memoria. Cada paso lo alejaba del pasado y lo acercaba al perdón. Esa noche, Diego Morales abrió un pergamino sellado con cera vieja. Reconoció la letra de Fray Santiago López. Si lees esto, decía la carta, el fuego ha cumplido su destino. No temas al vacío. En él florece la verdad. La voz del monje parecía resonar en la habitación. Isabela Vargas escuchó desde la ventana. Él aún nos guía, dijo. Diego Morales asintió, los ojos humedecidos. Su fe vive en cada uno de nosotros. Guardó la carta en su capa y miró las estrellas. La noche era clara y el cielo inmenso. El alma no se apaga, murmuró. El alma no se apaga, murmuró. Las palabras del maestro se grabaron en su pecho, no como orden, sino como consuelo. Y el silencio volvió a ser oración. Pasaron los meses. Castilla renacía entre humo y trigo. Los campos florecieron, y el sonido de martillos reemplazó el de espadas. Diego Morales ayudaba a levantar muros con sus propias manos. Isabela Vargas enseñaba a los niños en la plaza. El reino no es del rey, dijo ella, es de quienes trabajan y sueñan. Diego Morales sonrió, observando la vida que regresaba. Las campanas tocaban sin miedo. Un anciano colocó flores sobre una tumba sin nombre. Gracias, susurró. En los ojos del pueblo ya no había obediencia, sino esperanza. Y mientras el sol caía sobre los tejados nuevos, la historia se transformó en memoria.
Castilla por fin pertenecía a su gente. Al caer la noche, Diego Morales subió a la colina donde el viento cantaba entre las piedras. El cielo estaba cubierto de estrellas. Sostuvo el colgante real entre sus dedos, la joya brillando con luz fría. Todo acaba, dijo suavemente, pero la verdad nunca muere. Isabela Vargas lo observaba desde abajo, su silueta bañada en luna. El viento llevó las últimas cenizas del pasado al valle. Diego Morales clavó el colgante en la tierra y se apartó. Que el poder duerma donde la sangre no lo despierte, murmuró. Cerró los ojos y respiró profundo. La tierra respondió con silencio. La historia había terminado, pero el eco de su juramento seguiría resonando en Castilla, por siempre.